Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Wa la ma'na lil mauti illa faqdu ma fid dunya. Wa qad ruwiya anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lid Dhahhak bin Sufyan al-Kalabi, "Alasta tu'ti bi ta'amika wa qad muliha wa quziha, thumma tasyrabu alaihi laban wal ma'?" Qala, "Bala." Dan tiada makna bagi mati kecuali fakid barang pada dunia. Nyoe inti dari kematian, inti dari kematian nyan keuh hilang peue mantong nyang namanya dunia. Teuh nama nyang hana manfaat u akhirat, gadôh ngon kematian. Hana sama sekali lé deungon sabab kematian. Dan sungguh diriwayatkan bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata bagi Dhahhak bin Sufyan Al-Kalabi, "Adakah tidak engkau datangkan dengan makananmu, padahal sungguh diasinkan dan dimatangkan? Kemudian engkau minum di atasnya akan laban dan air?" Qal, berkata ia Dhahhak, "Bala, ya." Qala, berkata Rasulullah, "Fal ilamu yasiru." Maka pada kehancuran kembali ia. Riwayat, Nabi neupeugah bak Dhahhak bin Sufyan Kalabi. Phon tanyong bak Dhahhak, "Hai peue kah na kamé makanan nyang ka lheueh teutagun, ka lheueh teuproses ka mangat?" Arti jih, peue kah na kapajoh makanan nyang ka lheueh geutagun, nyang ka lheueh geuboh bumbu ka geupeumangat. Óh lheueh nyan jieb laban, lheueh nyan jieb susu, óh lheueh nyan jieb ié. Na meunan nyang tanyong lé Nabi bak Dhahhak. Kheun lé Dhahhak, "Bala, nyoe meunan Rasulullah. Tagun, boh bumbu, peumasak lam kanot. Óh lheueh nyan jieb ié, jieb susu." Berkata ia Rasulullah, "Fa ilama yasiru," maka kepada apa jadi ia? Boh ka makanan nyang ka lheueh peuseumpurna nyan, nyang ka lheueh meupajoh nyan, dudoe ujong jih kiban makanan nyan? Nyan tanyong lé Nabi. Qala, "Ila ma qad alimta ya Rasulullah." Kepada barang yang sungguh engkau ketahui ya Rasulullah. Hai lagée droen teupeue aju kiban ujong makanan nyang tapajoh nyan. Qala, berkata Rasulullah, "Fa innallaha azza wa jalla daraba mathalad dunya bima yasiru ilaihi ta'amu ibni Adam." Maka bahwa sungguh Allah azza wa jalla neuumpamakan umpama dunia dengan barang-barang yang jadilah kepadanya oleh makanan ibni Adam. Jadi Allah neuumpamakan donya nyoe lagée makanan manusia. Ujong jih brok. Artinya kondisi awai nikmat, kondisi dudoe menjijikkan. Meunanlah dunia. Phon dicari, tausaha, tapi ujong jih menjijikkan. Nyan geuumpama kepada dunia. Wa qala Ubay bin Ka'ab, geukheun lé Ubay bin Ka'ab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innad dunya duribat mathalan libni Adam." Bahwa sungguh dunia diumpamakan akannya dunia akan contoh bagi Ibnu Adam. Fanzur, maka tilik olehmu kepada barang yang keluar ia barang daripada Ibni Adam. Wa in qazahahu, walaupun dimasakkan akannya. Wa malahahu, dan diasinkan akannya. Ila ma yasiru, kepada apa jadi ia. Saban lagée hadis likot cit. Arti jih, dunia nyoe geuumpamakan bak Ibnu Adam teuntang dunia lagée makanan nyang jipajoh lé manusia. Seuteulah tapeurbaiki, seuteulah tausahakan, nikmat tarasa, tapi ujong jih menjijikkan. Meunanlah keuhidupan dunia. Tausaha tapi ujong jih hancur, ujong jih meumuakkan. Awal jih meunarik. Dudoe benci keupada dunia. Korban akhirat tanyoe tok gara-gara dunia. Meunarik nyoe, meunarik jih. Ya nyoe, ya jih. Dudoe kon mandum. Ya dudoe. Cuma tinggai keumampuan tanyoe. Kondisi akhir, na mampu mempengaruhi sikap nyan. Nyan nyang paleng penting. Arti jih, sikap tanyoe dipengaruhi oleh seuteulah keuhidupan. Sikap di dalam tajalani keuhidupan dipengaruhi oleh peristiwa seuteulah keuhidupan. Nyan nyang paleng gét. Geutanyoe beuet. Kon tamita seunang uroe nyoe, mangat uroe nyoe, kon nyan. Peue akibat keu depan meunyoe lagée nyoe sikap? Peue ujong jih? Nyan nyang peureulée tabayangkan. Nyoe uroe nyoe tanyoe rilek-rilek, boh watée keudroe teuh. Hana beupikir keu depan, hana tatata untuk kondisi keu depan. Ujong jih meunyeusal. Tapi meunyoe tanyoe tabayang, meunyoe lagée nyoe dong, meunoe akibat jih. Lagée nyoe sikap, meunoe hasil jih. Watée deuh hasil jih, dudoe tarobah sikap. Han tatem teurimong nyang hasil jih keunan. Boh tanyoe tajak bak jalan. Bèk tatanyong nyoe ho rhot di jalan nyoe. Nyoe rhot keudeh lam paya, keudeh lam uteuen. Ka hana jadeh-jadeh. Tatanyong bak gobnyan jalan nyoe ho tumbôh nyoe. Tanyoe tujuan ho tanyoe jak. Kon bak tujuan tanyoe. Pasti ada peugah, nyoe jalan nyoe kon keunan rhot. Tanyoe jak u Medan ka tapeukeue takingon. Hana taturi karu tawék keudeh. Ban tatanyong bak ureueng nyoe jalan nyoe ho trok u takingon. Oh, ka kon. Pasti balek keu. Meunan cit, tanyoe nyoe ho tujuan udeb nyoe. Meunyoe tujuan keupada keubahgiaan abadi, bèk orientasi meunikmati di dunia. Meunyoe tajak tajalani meunikmati dunia, ujong jih meunyeusal. Ujong jih gagal, meurumpok jalan buntu. Jadi payah beuteutap, beukuat, orientasi jih beujeulaih. Tabeuet nyoe seubeuna jih nyang paleng peunteng, tapeumantap orientasi akhé tanyoe, cita-cita tanyoe nyang beujeulaih ka ulèe. Watèe ka jeulaih, ka mantap, sesuatu nyang hana meudukong keunan hana mempengaruhi tanyoe. Tanyoe nyang ubé buet hana beurakhé ngon keumatian. Nyang beurakhé ngon keumatian dunia tanyoe, kon tanyoe. Tanyoe pane na beurakhé? Tanyoe beupindah, beupindah alam. Lagèe tanyoe dari lam rahim lahé keunoe donya, nyoe beurakhé? Pane beurakhé? Inoe keuhidupan alam rahim ka leubeh seumu ngon keuhidupan alam nyata. Di saat seuleusai alam rahim, taudeb u alam dunia nyang hana seumu lagèe alam rahim. Teubiet keunoe u dunia kon akhé tanyoe. Arti jih meumulai hidup keumbali di alam nyang laén nyang leubeh luas dari alam rahim. Keumatian kon beurakhé tanyoe, teutapi beupindah u alam nyang leubeh luwah dari alam dunia, bandengan alam dunia deungon alam barzakh lagèe bandengan alam rahim ngon alam dunia. Kon beurakhé. Keumatian nyang beurakhé pun dunia tanyoe nyang beurakhé. Kon tanyoe nyang beurakhé. Keuhidupan dunia beurakhé, nyang tamiliki dunia beurakhé. Di saat beurakhé, dunia nyoe meumuakkan. Deuh kon. Maka nyang beutôi peue? Tateutapkan sikap jalan tanyoe jalan panjang, bèk jalan buntu. Meunyoe peurjalanan udeb orientasi hanya peusoalan duniawi, nyan tanyoe ka tajak bak jalan buntu. Jalan meuntok bak ujong kan? Lampung uleue tu. Ujong jih langsong lam guha uleue. Hal nyang paleng beuruntung, di saat tabalek, hana beurlama-lama bak jalan buntu, langsong cok sikap. Maka tajalani jalan hana buntu. Teuh jalan hana buntu nyan keuh jalan iman. Pakiban cara tajalani nyan keuh lagèe nyang ka geupeugah lam ileumèe. Nyan nyang peureulée tapeumantap orientasi udeb nyan. Cuman untuk mantap nyan harus na beurani, bék peunakut. Peue beurani? Beurani keuhilangan dunia. Na beuhe? Keuhilangan dunia peue? Dunia nyang beurakhé ngon keumatian. Nyan beurani. Hana peue-peue gadôh dunia, dunia nyang beurakhé ngon keumatian. Dunia nyan peue? Bék tabayangkan cuma harta. Dunia nyoe peurtama harta, nyang keudua keumeugahan dunia, popularitas, pujian, pengakuan manusia terhadap tanyoe di dalam kehidupan dunia, dihargai oleh manusia. Tanyoe hal nyang paleng sulit adalah tateubiet dari penghargaan manusia. Di saat lagée nyoe tanyoe menjadi manusia nyang hana dihargai. Nyan brat. Manusia nyang hana beurarti bak manusia nyang laén. Nyan tanyoe harus beurani. Demi akhirat nyan harus beurani. Trok keunan harus beurani. Hina dipandang lé manusia, asal nyoe jalan nyang teupat untuk menyelamatkan diri, hana peduli. Nyan modal. Nyan resiko beban nyang siap tateurimong. Allah ka geupeuleumah bak tanyoe, toh nyang teupuji bak Allah. Kadang sangat berbeda dengan nyang teupuji bak penilaian manusia, kan? Tanyoe teumakot beranjak dari teumpat nyang teupuji bak penilaian manusia kepada teumpat nyang hana teupuji bak penilaian manusia, tapi teupuji bak Allah. Jadi tinggai piléh. Cuma ka geubayangkan, dunia ujong jih meumuakkan. Nyan nyang geupeuingat bak tanyoe. Boh inoe meunoe, tapikir-pikir, tarenungkan. Nyoe takut kehilangan dunia. Takut tidak takut, dunia tetap hilang. Ya kan? Takut tanyoe kehilangan dunia. Adak takut that nyang gadôh. Kiban cara dunia nyoe beupermanen, beukekal bak tanyoe? Hana. Cuma watée ka pasti gadôh, hék mantong tapeutakot-takot. Cit ka pasti. Nyang paleng hayeue, hana teumakot ju. Nyan hayeue, nyaman udeb nyan. Nyoe gadôh ya teuka gadôh ata nyang gadôh. Nyan sigohlom gadôh ka susah. Lheueh gadôh leubeh lom. Ya kan? Gohlom gadôh ka susah teuka gadôh. Watée ka gadôh, memang nyan cukup meurana teuh. Ujong jih peue? Di saat tapertahankan dunia, takorbankan segalanya untuk dunia, dunia hilang, yang lain tidak dapat. Nyang keuh picrok boh buok robu lampang. Yang dikandung ketitiran, yang dikejar tidak dapat. Habéh tu, meuruwah tu. Ata nyang tatiji bak jaroe, bah, meuruwah tu. Jinoe jih, tan meurupa. Arti jih peue? Syurga hilang, dunia juga hilang. Akhirat hilang, dunia juga hilang. Tapi nyoe ureuëng mita akhirat, dunia hana hilang. Peue mandum ureuëng nyang peulikot akhirat bahagia mandum? Ureuëng uroe nyoe iéleumé hana geumita, diibadat hana geutem. Peue mandum ureuëng nyang picrok donya bahagia itu? Hana deh kan? Malah cukup menderita deh. Tengok kecanduan, kecanduan dunia, udeb menderita. Peuingat cit ukur rot. Pertama, tasesali rot. Watée tatimang-timang nyoe, tapi pakon hana beurani? Hana gentleman saga. Eh? Hana beurani cok sikap. Mantong diombang-ambing dia oleh dunia. Kalau. Kalau-kalau, iya, kalau, kalau dia. Nyoe-nyoe kon, ragu-ragu. Tantang nyoe, tantang kon. Nyoe-nyoe pih kon, kon tapi nyoe. Jadi, keuneuk leupeue nyoe keu lagée nyan teubelenggu kehidupan. Singoh lagée nyan, lusa lagée nyan, ke depan juga lagée nyan, lebih-lebih. Hana pernah lepas dari belenggu. Peugah Rasulullah, "Wa yada'u israhum wal aghlal allati kanat alaihim." Peue peugah Rasulullah? Geupinah beban mereka itu. Beban uroe nyoe nyang han ék beujalan menuju kebahagiaan geupinah geupeuphôi. "Wal aghlal allati kanat alaihim." Belenggu nyang ka meubelenggu manusia nyoe geupinah. Lepas belenggu, maka bisa berjalan cepat mengejar keampunan Allah, mengejar syurga. Bék sampai dibelenggu oleh dunia, tanyoe han bisa berjalan cepat, selalu lambat. Meunyoe ka ék lagée nyan, nyan baru geuh udeb. Nyan ku indah udeb. Kok hayeue udép. Hah? Teuga teuh. Biasa mantong. Tapi meunyoe salah, pasti meumasalah. Pakon meumasalah lam keuhidupan leubeh-leubeh, tapi ucai masalah nyan. Karena na salah. Tapike lagèe beutôi, tapi ka salah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha darabad dunya li mat'ami ibni Adam masalan, wa duriba mat'amu ibni Adam lid dunya masalan, wa qazahu wa malahahu." Dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Allah neuumpamakan dunia bagi makanan Ibnu Adam akan umpama. Dan neuumpamakan makanan Ibnu Adam bagi dunia akan umpama. Wa inqazahu wa malahahu, walaupun dimasakkan akannya, wa malahahu, dan diasinkan akannya. Jadi Allah dunia nyoe neuumpamakan makanan manusia, dan makanan manusia neuumpamakan bagi dunia. Kiban dunia lagèe makanan, kiban makanan manusia lagèe dunia. Ranteue dua ai. Pakiban makanan meunalah dunia, pakiban dunia begitulah makanan. Nikmat jih na, dan berusaha untuk jih semakin nikmat. Tetapi ujung berakhir memuakkan. Jeuet keu kotoran. Hana tabutuhkan. Dunia keu ujung jih tanpa ada nilai dan harga. Meunyoe ka hana payah jiôh that tamike. Ka hana puih muphom watèe nyan. Watèe maté, na harga bajèe. Manyét nyoe na butuh bajèe. Na butuh model. Ya, model pakaian. Hana butuh. Nyoe saboh mari, man saboh mari tinggai. Tuboh meunan lé. Hana yum lé. Dek na yum tuboh watèe hana lé nyawa. Ujong jih kan meumuakkan deh. Deuh beurakhé. Dudoe tasadari, geutanyoe takorbankan droe teuh, teunaga, pikeran, watèe untuk ata nyang beurakhé nyan. Han mampu talepaskan diri teuh dari nyan. Alangkah baik apabila mampu talepaskan. Tanyoe hana tajak jalan buntu, jalan bypass, dum ho trok jalan nyan. Tapi meunyoe tapiléh keuhidupan dunia, keu tacok jalan agama, jalan ibadah, nyan ka tapiléh jalan buntu dan seucepatnya akan beurakhé. Dunia nyoe walaupun tasempurna that, ujong jih teutap hana makna. Seindah mungkin, seunikmat mungkin, dudoe kon jih. Malah sigohlom maté beurakhé. Sigohlom maté ka beurakhé. Wa qala Al-Hasan, dan berkatalah Hasan, "Qad ra'aitahum yutayyibunahu bil afawiyah wat tibi, tsumma yarmuna bihi haitsu ra'aitum." Dan berkatalah Hasan, "Sungguh engkau lihat akan mereka itu ibni Adam, yang membaguskan mereka itu akannya makanan bil afawiyah, dengan sesuatu yang merangsang, bumbu-bumbu, wat tibi, dan bau-bauan. Tsumma yarmuna bihi haitsu ra'aitum, kemudian melempar mereka itu dengannya makanan sekira-kira engkau lihat." Ha, ci jak bak khanduri, atau bak pesta rayeuk-rayeuk, atau makanan rupa mangat-mangat macam model. Ya, peutama lé boh ma nyang meurangsang watèe tapajoh mangat. Óh lheueh nyan peuindah lom boh bungong, boh macam dub. Tapi dudoe udeh lam WC. Saho teumpat. Makanan hana mangat pih keunan, makanan mangat pih keunan, nyang murah pih keunan, nyang meuhai pih keunan. Na beda ék KFC ngon keumasén, na beda? Na beda atau keudeh? KFC. Seumeubak harum ni karena KFC meuhai. Hana beda kan? Toh saté, toh pucai, trok keudeh hana beda lé. Satu khem mandum. Lagèe tapeugah bunoe lé, bèk lé trok bak WC. Lheueh tamong lam rukung, wu, mukta. Tatugom lom. Kok meuhai tu bilang. Wah, mukta deungon baju. Meuhai that ya. Reupah-reupah tiga beli mukta. Ha, kan? Berarti PO setelah takuasai jih tapasoe lam pruet, gata nikmat jih. Nyan keuh dunia indah sebelum dimiliki. Wa qad qala Allahu azza wa jalla, "Falyanzur insanu ila ta'ami." Maka hendak melihatlah manusia kepada makanannya. Allah neupeugah lam Al-Quran. Ci seumiki, ci kalon makanan. Qala Ibnu Abbas, kheun Ibnu Abbas, ila raji'ih, kepada tempat kembalinya. Ho ujong jih. Ya, ci eu makanan. Ujong jih ho. Teuduek ateueh meja, ya. Lôn teuduek buka puasa tu. Ku hawa teuduek. Ku sawoe hana tapajoh. Eh? Grah ngon deuet. Duek makanan di meja leubah mangat-mangat. Boh ka jeuet mangat that. Dudoe kiban makanan. Teuka tapajoh. Binasa. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.